Það má vera þessi barnaleg hugsun að stefna varanlegum friði heiminum. En við skulum samt leggja okkur á mörkum til þess að svo geti orðið. Ef við hugsum til Íslands, ef við horfum hingað heim, að þá eru ákveðnir hópar sem eru mjög viðkvæmir í stöðu og með því að íta þeim hópum til hliðar, þá getum við ógnað friðinum og samfélagssáttinni að búa í frið og sátt á Íslandi. Þessir hópar sem ég vil nefna eru innflytjendur, sárafátækir, sárafátækir Íslendingar eða Íslendingar sem eru fæddir annars staðar, öryrkjar og fleiri hópar. Við verðum að upplýsa aðstæðir þessa fólks og við verðum að tala af yfirvegun og af umburðalindi og ná sátt og frið í samfélaginu, ekki egna þessa hópa upp á móti hver öðrum. Þannig búum við frið.